Ua ntxiv ob tug los ntxiv mas. Nyob zoo na kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb cov nyiam qaib dib qaib cuab na. Hnub no kuj rov qab muaj ua kaj los sis muaj sij hawm kuv rov qab los yees kuv ob tug qaib tshiab no rau peb sawv daws tau saib nyob rau kuv tshooj YouTube no. Tau ib ntus no tsis tau los yees qaib rau peb sawv daws tau saib lawm, ces hnub no kuj yog vaj hauj lwm me ntsis los yog kuj muaj me ntsis sij hawm yuav los tsom kuv ob tug qaib tshiab no rau peb sawv daws tau saib na. Tsis tau muaj kaum tawm hnub no tsis tau los yees qaib rau peb tau saib li lawm, ces hnub no kuv kuj muaj sij hawm thiab, kuv kuj yuav los tsom kuv ob tug qaib tshiab no rau peb sawv daws tau saib na. Ob tug no kuv yuav los tshiab na cov phooj ywg cov niam cov txiv na. Qaib uas cuab lawm xwb na, qaib xwb thiab tab sis mas nws ntau ntau phaum ces tej zaum ua qaib peb phaum no ces tej zaum qaib cuab xwb na, mas rau tias nws seej zoo ne. Tus quaj quaj sab pem no yog ib tug qaib nyuam qhuav los tshiab txog ntua nag hmo thaum 4 moos na, 4 moos 5 moos ntawd. Ho tus nrad kuv yuav los tau muaj xya hnub yim hnub no kiag lawm tab sis yeej tsis tau cuab li na. Tus nram no yog ib tug qaib xiab na, qaib nab ob ntawd no tab sis tej zaum lawv tso tau tus poj phem zog lawm, ces tsis tshua zoo nkauj lawm. Yog ib tug qaib seej zoo tshaj plaws na. Quaj li ntawd na. Hnub no npas nyas kaj los yeej zoo kawg kiag cov phooj cov ywg na. Los peb saib kuv ob tug qaib tshiab no. Tus nrad yuav tau los muaj xya yim hnub no tab sis mas ho tseem ua tshoob thiab, cov kwv tij lawv los muaj tshoob thiab no thiab ces tsis tau khoom li na. Yuav yog peb plaub hnub saum no mas cov tshoob kos thiaj li tiav na ces thiaj li tau mus yos sim coj mus cuab na, seb puas raws li lub siab ntshaw thiab lub siab nyiam na cov phooj ywg na. Tus pem no yog ib tug qaib uas ib qaug zoo kawg, qaug los rau phab laug uas cov phooj ywg nyiam nyiam ntag na. Tus pem no yog ib tug qaib uas koj nyob ze no qua nrov tsawv li no na. Tus pem no yeej tsis tau cuab li na, tus pem no yog phaum qaib xyoo no, phaum hlob hlob ntag na, kaus taw ntse ntse lawm ntag na. Kaus taw ntse ntse lawm ntag. Ces thaij tso rau peb cov phooj ywg tau saib na, leej twg tsis tau laib qaib cuab yuav coj mus cuab no los txhob ua siab deb, kuv yuav los faib rau peb sawv daws cuab na. Kuv yuav los rau kuv cuab, yog nej tsis nyiam no los kuv mam cuab, nej nyiam no los peb sib faib yug na, peb sib faib coj mus cuab. Tus sab pem no ces qhia rau nej tias tsis tau cuab hlo li no na, tus pem no na tseem coj mus qhib neem na. Ho tus sab nrad ces tsaib no lawv cuab tau ob tug, lawv kuj yog yuav los txog lig, ces tus qaib khav lig ces lawv cuab tau ob tug, xyoo no lawv cuab tau ob tug thiab na tus sab nrad. Ces kuv tsis tshuav qaib hlo li na, kuv tshuav ob tug no xwb na. Cov nyuam qhuav qua tsis tau khav heev tshuav ob tug thiab. Ib tug yog qaib cuab, ib tug yog qaib xiab thiab. Ces tsom rau peb cov phooj cov ywg tau saib na, saib nej leej twg tsis tau laib qaib cuab no seb puas nyiam kuv ob tug no na. Kuv ob tug no kuv yeej yuav tsis tshua kim heev los thiab na. Tus sab nrad yuav kim zog na, tus sab pem no yuav tsis tshua kim heev na. Saib seb cov phooj cov ywg leej twg tsis tau nyiam qaib no los txhob ua siab deb na. Yog nej tsis nyiam los tsis ua li cas na, nej tsis nyiam kuv mam coj mus cuab rau peb sawv daws tau saib na. Ho yog nej nyiam no los sib tham na, sib tham, peb mam li sib faib yug na. Tus nram no kuv yuav tau los xya yim hnub no kuv tsis tau hauj lwm no ntau ces tsis tau coj mus cuab li na. Kuv yuav los tau peb plaub hnub ces noj peb caug xwb na, ces kuv tsis tau coj mus cuab li na tus no. Tus no yog ib tug qaib ib nyuag ntseg na, qaib ib tsawg tsawg ib du tsawv na. Qaib ces tus no ces qua, ob tug no ces qua tau tas hnub na, ob tug no cuab tsis xiam li na. Tus no seej tshaj plaws na, tus no yog ib tug qaib uas seej tiag tiag na, tshuav tsis tau sim tso tom hav zoov seb uas zoo li cas xwb na. Yuav tsom kom ze rau peb tau saib na. Tus no mas seej tshaj plaws na, tus no ces koj tso ces tsis muaj kas khiav na, koj tso ces raub kab ces koj mus ces ua rhem hlev los rau yus ces khav los rau yus xwb na. Koj tsis tas yuav mus ntes na yom, koj mus ze xwb ces nws yeej txawj ua rhem hlev khav los rau yus lawm na tus no na. Yog ib tug qaib plaub ntev na. Tus no ces hais rau nej tias qaib phab me na. Muab tham qhia rau nej tias qaib phab me kiag na tus no na. Plaub ntev ntev nej ntsia zoo li xwb tab sis mas nej tuav kiag tus qaib ces yog phab me kiag lawm na tus qaib na. Ib zoo nkauj plaub zoo no. Tseg tau ntev kawg lawm tsis tau los yees qaib rau peb sawv daws tau saib li lawm. Tsis nej cov phooj cov ywg twb tos tos los tsis tau los yees qaib rau peb saib nyob rau hauv no na. No quaj nrawm nroos li no, quaj txhawv qaj tsawv, quaj ua phuam dhawv li no na. Tus no mas yog qaib ib yam Nplog hais muaj taib lawm na, lawv yeej cuab lawm, tsuas yog tshuav ntawm yus, yus tsis tau muaj sij hawm mus cuab xwb na. Ob tug no mas seeb seeb na. Tus no ces hais rau nej tias dim tom hav zoov ntes tau li no tus no. Yus tsis tau sim tab sis kuv ntsia tus xeeb ceem qaib ces dim ntes tau li no tus no. Saib no na, saib no kuv yuav coj peb los saib tus sab pem no thiab. Tus no ces seej tiag tiag, qua tau tas hnub na tus no, nws tsis yog thwb qaib qua cauj cauj qua tuab tuab, tab sis nws yog thwb qaib nyob nyob ib pliag qua, nyob nyob ib pliag qua, nws qua ib lwm no mas peb plaub suab, ces ib pliag zoj nws rov qab qua no na. Tus no nws tsis yog thwb qaib qua tuab tuab na, thwb qaib qua heev tab sis mas nws qua ib hnub ib hnub li, tab sis mas nws tsis qua tuab tuab nrawm nroos nrawm nroos li ntawd na. Ces peb mus saib rau tus pem no na. Peb los saib tus no na, cov phooj ywg na. Tus no yog ib tug qaib uas kuv yeej maj cais kawg na. Leej txiv kuj yog tuaj zoo kawg, leej txiv mas yeej pom lawv cuab cuab tau lawm. Tab sis mas cais tau phaum me nyuam no ces lawv kuj yog muag muag tag li lawm, lawv coj mus cuab cov khub kuj tuaj zoo kawg tab sis mas tus no lawv yeej tsis kam na, tus tswv lawv tseg kiag ua noob tsob noob qaib no ces tag nrho rau tus no na ces lawv tseg tus no ua noob no ces kuv thiaj xav tias kuv kuj nyiam lub suab qua thiab kuv kuj ho xoom cais nws cov xwab qaib los yog cov noob qaib no na yom, ces leej txiv kuj tuaj zoo thiab no ces kuv thiaj li taij ces cov me nyuam lawv yeej tsis kam na, tab sis mas kuv kuj yog taij taij ces kuj muaj txoj hmoo thiab ces tus me nyuam kuj tias tav ntuj no peb sib paub los tav ntuj no koj ua yawg koj nyuam qhuav tuaj taij txog ib zaug xwb ces koj ho nyiam dhau los muab rau koj no ces lawv kuj tsis hais nqe rau kuv thiab na. Cov me nyuam lawv kuj tsis hais nqe rau kuv thiab tab sis mas kuv kuj xav tias tsis hais lawv tsis hais yus txog txij tu tau ib tug qaib laj dav li no ces yeej xiam nyiaj xiam txiaj los ntau lawm thiab no ces kuv thiaj txiav txim muab me ntsis nqi qhauv rau lawv na. Kuj yog ib tug qaib qua kuv nyiam tsawv na. Koj nyob ze no nkaus qua nrov tsawv na, tab sis koj nyob deb no kuj haum thiab xwb, kuj tsis nrov npaum cas thiab. Yog ib tug qaib liab no tus no, liab tshiab tsawv qhov nej pom na. Qaib ib qaug zoo kawg na. Qaib ib loj tsawv, qaug zoo tsawv phim tus qaib kawg thiab na. Cov phooj ywg, peb cov neeg nyiam qaib no ces hais rau nej tias thaum twg los yog qaib, thaum twg los yog qaib xwb na. Tab sis txawm li cas los thov zam lub txim na, cov tsis nyiam los thov zam lub txim, ho cov nyiam no los yeej meem los nrog kuv saib thiab. Yus muaj coob npaum no los yus mus pom luag tej li ces yus yeej nyiam li thiab. Peb cov neeg nyiam qaib no ces tsis paub tham li na. Koj muaj npaum li no, koj tu laib npaum li no, koj yuav npaum li no los Koj pom lawv cov koj yeej nyiam npaum li ntawd li no xyov yog ua cas li. Peb cov niag noob nyiam qaib no mas sov li lauj. Ob tug no ces seeb zoo cuab na. Tab sis tus no mas nyuam qhuav uas lawv coob coob ces lawv rov tsis tshua txhua. Ces yeej yog seej kawg lawm tab sis tseem muaj ntsis rhiab tes, thiab ntshe yog yus yog neeg tshiab ces tseem muaj ntsis ntshai yus xwb. Ces kuv yuav muab tu li ob peb hnub saum no na, ces kuv yuav nqa mus cuab ntag na ob tug no. Tus nrad mas tsis ntshai li lawm ntag, tus nrad mas seej heev lawm. Tus no mas tseem rhiab yus tes os tus no, tab sis koj puag kiag tau no nws ho tsis nti li no na tus no. Koj puag kiag lawm mas nws ho tsis nti li, nws ho kam yus tuav no na tus no. Tab sis thaum yus mus na, thaum yus mus xyov yog yus yog neeg tshiab los yog ua cas nws muaj ntsis ntshai yus. Yeej yog yuav luag ya nqaj ntag tus no, tab sis mas tej zaum yus yog neeg tshiab nws tsis tau swm yus xwb. Ho txog qhov seej ces yeej seej kawg lawm na. Cov phooj ywg, qaib cuab ces xaiv cov zoo no xwb mas thiaj cuab tau tas hnub na, peb cov nyiam nkag hav zoov na. Kuj tsis phem phem thiab kuj tsis zoo zoo thiab. Thwb 70 80 xeem pua ntawd ntag. Yog ib tug qaib loj tsawv, plaub ntev no tus no. Kuj tsis loj loj thiab tus no, koj ntsia nkaus loj loj tab sis koj muab puag kiag no kuj yog thwb nrab ntawd tab sis mas qaib plaub ntev ntev na. Qaib plaub ntev, thwb tw ntxuam dav dav, thwb tw ntxuam ntau ntau tus no na. Tus no ces ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim lawm. Yim tus tw ntxuam, cov no yog cov tw ntxuam dav, tw ntxuam ntau na tus no na. Qaib ces xeem coob tshaj plaws ces xya tus xwb na, xya tus rau tus, xya tus rau tus xwb na. Cov yim tus no ces tsawg tsawg na. Cov yim tus tw ntxuam no mas muaj tsawg na. Tab sis koj ntsia cov tw dav dav ua ntxuam rees li no ces yeej yog thwb tw yim tus xya tus ntawd nce xwb na. Ho thwb rau tus ces yog thwb tsis tshua dav heev na. Yog ib tug qaib uas ib vau zoo kawg. Tus no ib tsis tshua du heev na, ib kuj tsis tuaj pos thiab tab sis ib ua pob na, ib ua pob loj tsawv kuj tsis du du, kuj ho tsis tawg paj paug thiab no na. Yog thwb thav mab das ntawd na. Thwb peb cov qaib uas muaj ntau tshaj plaws na. Nrog kuv saib seb nej puas nyiam cas na. Ze sij hawm cuab na cov phooj ywg na. Ntawm peb no lawv yeej cuab cuab ntawd, kuv yeej pom lawv cuab cuab laib ntag tab sis tsis tau muaj sij hawm li na. Tsis tau muaj sij hawm li, cov tshoob no ntau dhau ces tsis tau muaj sij hawm ces tsis tau laib mus yos li na. Tseem npaj siab tias nag kis, tag kis nag kis tej ntawd kom cov tshoob kos tag nrho rau mam li mus yos sim tom hav zoov seb puas tau li lub siab nyiam thiab lub siab xav no na cov phooj ywg na. Saib li no na cov phooj ywg na, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej ib txwm los txhawb nqa kuv thiab. Xyoo no peb noj peb caug tag lawm, nej yuav mus laij yuav mus cuab rau qhov twg los thov kom, mus ua laj ua kam los thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Tham li no rau kuv cov phooj ywg, cov xis sawv daws na, leej twg nyiam no los nco qab ntsoov hu kuv na. Nco qab ntsoov hu rau kuv na. Kuv yeej yuav faib rau nej sawv daws na, tsis yog kuv yuav los rau kuv xwb, kuv yuav los rau peb sawv daws tau cuab tau yug na, peb cov nyiam qaib no na. Nej muaj no los yeej meem tso tso tuaj xa xa tuaj rau kuv thiab, kuv mam pab tso rau peb cov phooj ywg sawv daws tau saib, uas yog tau sib pam yug na. Leej twg muaj li cas no los muab thaij tuaj, kuv mam li muab tso rau peb sawv daws tau pom thiab tau saib tau yug na. Tham tsawg li ntawd cov phooj ywg, peb mam sib ntsib dua.